Yolah, Haji Melisa. Enan makan dapat tuang kaingo depan sama nitan lahir datang Wai sakali ko kito basobo Baelo elo ne bini urang Manani cikat kaingo baru kaningo nyota bang-tabang Hukmera bang nasi pemodado tindakan mude apa uang Nasib dan sebentar berangkulah Indah kamu tidak jalan taman Hujan
dalam pindahan tiada selain dirimu manani dan bakana tungkuin naga bayang lo kalau ikut kain dua anak indah bagi pencarian kita. Masuk pulau SMS Datuk Rambat naik awak. Katalah dila balik. Guys, pulang sajalah jo gaek beko ya. Kami nama bawa tu dekat gaek nak dapat sanang. Pacah manis. Tapi Papa Singgalang lah berarti tip tadi. Menumpangkan pai saja. Apa lu cerita kini tentu jadi Papa Singgalang ke saya. Pesan Datuk Pahlawan ke Pacah manis. Apa nak dirusuh kemana? Pacah manis ke pasar Datuk. Dua kemana akan nambah kalau apa bagi cik seorang ya. Ala jale karam dia siso tupai Enande baru bapi yuwa Manani cepat kaingo Kaingo Ajak son karam dia siso tupai Ba pula pakai cek kan tek kadar rampanai lah ya. Nan kecek baru ke dason biarlah karam dia siso tupai asal dapat wa mamakan. Lanjut Masan. Jale karam biar si sotu payuo de baru bingung apa panjang ba ade bau dan bawa yawai Mekoko ira di garumeo ba kece anambo baru Kantu ingawe nanindu
Batanyo ada tuak pahlawan ke baki Nur. Nur. Kalau ibarat durian nan siso tupai itu dari cari orang. Nah, iyo kalau baru aku. Iyo bang. Oh, sabanta. Abang pahlawan. Oh, ada tuak pahlawan. Nah, nan mana ni Nur kau? Lendak kabu amato Nur biaya. Ndak disulapnya jadi Nur biaya malam kau bagat ya. Abang pahlawan lanjut. Nah, kalau teraga jadi Siti Nur biaya nampak. Ada. Iya tuh nah. Dibuat mana gambar batang karambi yang adek baru bingungnya panjang je. Apa uang cak menjadi anak sebantu di baru ambo lah. Ya kita bayar. Lagi Nur. Ay biala inur nak badendang. Abang pahlawan kan naik ibo. Ay jago tidur inur terbayang. Ay bang kabul yang ay nanta suwo. Ma ada dua ay lai kaburau. Bacang-bacang lama-lama. Ina awa indah garisau. Awas sayang inyo tak cinta. Iyo inur orang imbauan cari yang daster lasa malangko nasanang bana perhatian oi pacaman ina mancalia ngisi patung Yo belum ada bahasa nak sanang mana ti pacamani dan sanak kita carikanlah Nur biaya ko daster je. Pasan dari Namangguang ya. Iyo santiang gait singgalang ko dari jauh tampak deh nyonya. Sia tena tampak kaya. Santiang tajam atau gait singgalang. Lagi na. cari atas terai malam kini nak jadi Nur biaya no malam ko biya gigi gaek singgalang na abi asa salero nyo amwadu manangisi patung kain kok baru malayo iyalah urang darah dan kasiro siro mencari yang udah kaijo orang. Oi nan mabana gae singgalang nan nampak roman lah salam ko edek manca dia musaji urang rasa karun tua we pondok lamo manangi si pecah kaingo baru kaingo dia ada urang manangi awas sadang lalo aromani cuy terbayang-bayang. Ya pacamani. Ko pasan Nur nan manan gaek singgalang tetek kadai. Atagak nan nak jaleha. Tapi cameh ko kana tipu le Siti Nur biaya. Ah tu gaek singgalang ni. Lagi Nur. Ay nada ulu awak kagam ini rampangai urang nan punyo tetapi rusua dan tengah malam saling mencapi bantah tak ado manangi sepatah kaingo baru kaingo dia tak urang sapi ciam madoi tak lalu aroman we terbayang-bayang.
dulu si patuang kainggo. Ya guys singalang papa singalang pas abah sama taro dulu.